pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick els spaghets. Laver ils mems e gnir a maisa, clama mamma. Che do que da gianter? dumanda Luisa. Hoz tocchi spaghets. Juhui, disch Nick. Spaghets, spaghets, spaghets! Tschin dal sulvedi, gnanca a chesa nu so pos. Stüsa Brutus, clama Nick. Hei, hei, che disch allura? Marmogna Brutus e fo ün sal sül balcun. Dürant il gianter quinta Luisa dalla scoligna. Lupo tschenta suot maisa e spera cha croda giò minchatant calchosa. Sia lö predilet es suot il s-chabé da Nick. Nick mascha sias spaghets ed es cuntent scu ün ratsch. El fo ün vaira pastrügl. Mamma nun ho tant plaschair da que. Lupo invezza bain. Nic, guarda, eu tagl sü auncha pü fin tias spaghets. Uschè es fin l'ultim sosa fin davos las uraglias. E nu chatscher aint. Nic ho la buocha plain glischma. El sgualatta be il cho e disch: Nu vö Tgi? Ils spaghets mezs mas-chos saglian in tuot las direcziuns. Beh, disch Luisa, ün töch spaghet es crudo aint in mia magiöl. Zieva gianter vo'la giuver cul trenin. Ella sfruscha adüna darcho il nes. Mengia calchosa Nic? dumanda mamma. Mia nes am secca, che pizcha! Voust fer giò il nes? Na, che pizcha! Schi sgratta, managia Luisa. Na, che pizcha aint il nes, disch Nic. Forsa es aint calchosa chi secca ed alura vegn que or cun fer giò il nes, disch mamma. Eu nu vögl fer giò il nes! Eu nu vögl fer giò il nes! Que nu güda ünguotta! Eu vögl cha que lieu Atschi! Beh, clama Luisa. Tü es ün spaghet chi vegn giò pel nes. Aint in mia nes creschan spaghets, disch el tuot superbi. Mamma e Luisa rian. Eu crai pütost cha buocha plegna, discuorrer e starnüder in üna sarò sto il motiv. Na, disch Nic. Eu sun ün bös-ch da spaghets. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.